Добрый день, я буду сидя, калі вы не супраць, таксама, як і вы. Меня зовут Юля Коцка, як вы уже ведаеце, я рэдактар мультымедыа «Радыё Свабода». Мультымедыа як аддзел на «Радыё Свабода» фактычна ўзнік не так даўно, ему 4 гады. І ўвесь гэты час мы вылучаем фота і відэа, ведаеце, як это мы імкнемся стаць тэкстацэнтрычнымі і стараемся зараз рабіць ухіл на фота, відэо і стрымы. І вось спачатку было відэо, пасля прыйшоў стрым. Это тое, за чым будучыня. Так, все ведаюць, што «Радыё Свабода» робіць уже дастаткова даўно сацыяльныя відэа, такія сацыяльныя ролікі, якія дастаткова папулярныя. Але мы лічым, што это троху такі учорашні дзень і ўсё ж такі будучыня за стрымамі. Жывыя трансляцыі, згодна всех апытанняў і даследаванняў, это фактычна тренд 2018 году. Згодна апытанняў, 80% аддаюць перавагу менавіта жывым трансляцыям, чым тэкстам. Большасць сацыяльных платформаў на сённяшні дзень далучаюць да сваіх аплікацый, да сваіх магчымасцяў магчымасць стрыму. Папулярнасць жывых трансляцый кажа пра тое, што туды прыйшоў бізнес, а бізнес не прыходзіць проста так. Бізнес прыходзіць там, дзе ёсць грошы. Вы, конечно же, скажете, что «Радио Свобода» дастаткова заможная кантора з вялікімі бюджэтамі, і поэтому, конечно же, нам прасцей рабіць стрымы, нам лягчэй рабіць стрымы, але поверьте, каб рабіць стрымы на сённяшні дзень, няма неабходнасці вот мець там, я не ведаю, ПТС, вялікія студыі і шмат-шмат тэхнікі. Самое галоўнае, ну, я думаю, что это для шмат такіх рэчаў, это што вырашае і на чым як бы канцэнтруецца ваша рэдакцыя. В нашай рэдакцыі стрымы мы пачалі рабіць яшчэ, не паверыце, з 2012 года праз бамбузер. І стрымілі яшчэ таксама на сайт. З 2014 года мы пачалі рабіць стрым уже больш-менш на сталай аснове на YouTube. І як бы на сённяшні дзень шмат сілаў, шмат высілкаў фінансавых і іншых рэдакцыя кідае менавіта на стрімы. Рэдакцыя мысліць стрымамі. Калі у нас адбываюцца нейкія там ранішнія планёркі ці калі ўзнікаюць новыя тэмы, то адразу ёсць пытанне: мы это стрімім ці мы это не стрімім? І ідзе абмеркаванне. То есть на сённяшні момант не толькі там я і мои калегі по мультымедыа аддзелу, мы там плануем, вырашаем, что вот, ну, акция — это будет стрим там ці нейкі такія. Не, это все адбываецца абсолютно в жывым рэжыме. Я не ведаю, ну вот як учора была сітуацыя з стрымам з абмеркавання святкавання дня Волі. Это просто была переписка, ну, внутренняя переписка в Slack, есть идея, что будут спрэчкі, что робім. Оба-на, нехта кажа з калег, ёсць аргкамітэт. Ідзем, ідзем, робім, робім, все, собрались, взяли и побежали. Я зараз вам распавяду, что, в принципе, на сённяшні дзень неабходна для стрыму. Вот як вы думаете, что неабходна для стрыму? Вот мы сёння, дарэчы, абмяркоўвалі і высветлілі, што самае галоўнае, што неабходна для стрыму. Інтрыга, не поверите. Стрым будуць глядзець і в стрыме, і вы будете трымаць людзей, калі в стрыме ёсць інтрыга. Не ведаю, паб'ют, не паб'ют, затрымаюць, не затрымаюць, чым скончыцца спрэчка, якое прымуць рашэнне. То есть вы трымаеце людзей, калі в стрыме трымаецца нейкая інтрыга там ці вы задаеце нейкую галасаванку і пасля даеце вынік. То есть любым стрымам старайцеся трымаць інтрыгу. Ну вот і далей пра такія банальныя рэчы. Інтэрнэт. Сапраўды, без стрыму абсалютна немагчымы інтэрнэт. Адразу скажу, што на жаль, в Беларусі інтэрнэт дастаткова абмежаваны для стрыму. Стрым добра ідзе в Менску і в абласных гарадах. Напрыклад, ну, такая як это невялікая хвілінка рэкламы. Стрым, калі мы стрымім з тэлефона, то стараемся стрыміць з МТС, таму што ён мае 4G, там, дзе ён мае 4G, і это реально большая якасць. Я троху перапыню, скажу, што вы таксама можете задаваць свае пытанні, таму што я магу нешта просто. Ведаеце, пропускать, поэтому, калі у вас ёсць пытанні, падымайце руку і задавайте, чтобы это была такая живая гутарка. Далей вам неабходны телефон. Телефон, конечно же, пажадана мець з добрай камерай. На сённяшні момант з тым, што мы карыстаемся, і калі как бы у нас, конечно же, в рэдакцыі ёсць камера, у нас троху іншая. Калі будзе цікава, я раскажу, якім чынам у нас адбываюцца стрімы. Але калі телефон і калі калегі нашы стріміць праз телефон, то мы стараемся, чтобы это были айфоны. Ну, не абавязкова иметь 10 iPhone, ведаеце, нейкі там, я не ведаю, 6s ці нешта такое можна набыць і не так уже і дорага. І просто он мае і лепшую камеру, с ним лепш працаваць. Таксама пасля скажу ну, чаму яшчэ iPhone. Мікрафон. Многія не зважаюць, канешне, на гук і якасць, але калі я буду з вами размаўляць так, вам будет комфортно? Я думаю, что вам будет комфортно, калі вы будете чуць вось такі гук. І просто нават гледзячы і сочыцца за трансляцыямі, бо я звычайна з'яўляюся рэжысёрамі трансляцыі, я сижу і як бы адсочваю трафік, камеры і все астатняе, гледачоў, хто як сядзіць, хто сыходзіць, на якіх момантах людзі сыходзяць. Так вось, калі пачынаюцца праблемы з гукам і карцінкай, людзі сыходзяць. Людзі как бы не хочуць глядзець, таму што ўсё ж такі відэо — это гук і это карцінка, это важно. Ёсць выносныя петлічкі. Для этого вам не патрэбна набываць сенхайзеры, вот такія вот дарагія мікрафоны, ведаеце. Просто набудьце адмысловую петлічку і працуйце з ёй. Відоўца. Все ж таки лепш, калі ваш стрім не безымянны, калі у вас в кадре ёсць відоўца, які прадстаўляецца, і вы як бы бачыце, вы як глядач бачыце, як бы, з кім вы камунікуеце і праз каго вы камунікуеце. І стрымы без вядоўцы, они таксама даволі як бы не, вот мы пачыналі са стрымамі без вядоўцы. І калі в кадре цішыня, калі в кадре нічога не адбываецца, адбываецца нейкі інтэршум, людзі таксама как бы не хочуць глядзець. Ну, яны паглядзелі, ну, калі там не забіваюць і не крычаць, ну, то як бы все. Просто глядзець на пустую карцінку нікому не хочацца. Все ж таки варта что-то распавядаць. Рэжысёр, ці можете его назваць іншаму, каардынатар, памочнік, хто заўгодна, это чалавек, які сочыць за все, што адбываецца на экране карцінкі збоку. У нас это адбываецца праз радыёсувязь, праз камунікацыю праз вуха. Звычайна я калегам падказваю, там, не ведаю, ці я падказваю аператару, куды зірнуць, ці я паказваю відоўцу, дзе памаўчаць, што сказаць, там, ці нейкія каментары. У вас это таксама может быть кто-то са знаёмых, з вашых калег, вы можете это, там, не ведаю, зрабіць нейкім дадатковым тэлефонам, дзе пісаць, ці просто пісаць. Вельмі часто просто пішыце в каментарах там фейсбуку ці ВКонтакте, задавайте такія нейкія пытанні, на якія ваш калега будзе рэдагаваць. Но вот эти вот подказки, они дастаткова важны. То есть, кажуць, имейте нейкі запасны телефон і просто, ну, чтобы калега, які вядзе стрым, абсолютно можна не саромецца взять там суседні телефон и кажет: «Вот мне режиссер трансляции подказывает тое и тое». И это абсолютно нормально, это надо жывасць, это надо тое, что вы вядоўца таксама нармальны жывы чалавек, які вот рэагуе спакойна, не нейкі чалавек з маскай, які як бы дастаткова аддалены. Ну вот, па выніках розных даследаванняў 67% звяртаюць увагу на якасць. Это пра тое, што людзі хочуць бачыць, ну, кажу, калі это не нейкая надзвычайная падзея, якая ўжо, ведаеце, ну, там неважна в якой якасці, таму што нават тут і цяпер, там, не ведаю, пажар, нешта яшчэ, але людзі збольшага хочуць бачыць якасную карцінку і якасны гук. Таму кажу, правда, мы просто сачылі, як толькі у нас падае нейкая карцінка, як толькі у нас праблемы з гукам, все наши гледачы сыходзяць к нашим канкурентам. І это просто вельмі бачна. Ці калі у вас там, не ведаю, абрываецца стрім, у вас адразу нават пры пачатку все сышлі там, не ведаю, Белсат, Тутбай і всех астатніх. Просто это бачна, таму, ну, сачыце за гэтым, как бы паважайце. Куды можна стрыміць? На сённяшні дзень, кажу, калі мы пачыналі, мы Мы стрымілі толькі на YouTube, і вся наша канцэнтрацыя нашых сіл была скіраваная на YouTube. Сёння мы можам стрыміць на Facebook, ВК, YouTube, Instagram і на Перископ. І это як бы, безумоўна, падвышае і пашырае нашу аўдыторыю, потому что мы даўно кажам, что Радио Свобода там это не сайт, да, Радио Свобода это не только там, ну, радио. Радио Свобода это бренд, які мы распаўсюджваем просто на любых платформах. І што самае цікавае, што зараз з'явілась магчымасць стріміць на все вось гэтыя платформы, акрамя Інстаграма, праз адзін сайт. Сайт называется Restream.io. Это программка, там трэба рэгістравацца, она платная, але это недастаткова вялікія грошы. То есть калі як бы вы як рэдакцыя зацікаўлены, там, не ведаю, ці арганізацыя зацікаўлены в пашырэнні сваей аўдыторыі, то я думаю, что в это абсолютно можно вкласціся. Это не так дорого каштует. Это, конечно, программка, калі вы стріміце з камер, але калі вы стріміце з тэлефона, і чаму я казала, зараз вернемся да айфона, я тут не написала, ёсць в айфоне праграма, якая называется Wirecast Go. Калі вы ее скачаете сабе, вот этот application, то дзякуючы ему вы можете таксама адразу з тэлефона стріміць на некалькі платформаў адначасова. І это просто, ну, дазваляе вам дастаткова пашыраць вашу аўдыторыю. Як павялічыць аўдыторыю? У нас, як толькі пачынаецца стрім, у нас, як это, в справу вступают далей наши, як мы их называем, сеточники. Па-першае, это, вядома, прасіце, чтобы ваши стрімы перапошвалі в аккаунтах ваших уласных калегаў. Чалавек, які, дарэчы, он таксама может быть вот ваш памочнік ці той, хто у вас займаецца СММ, робіць інвайты ці запрашае гледачоў паглядзець стрым. Ну і самае галоўнае — это камунікацыя з гледачамі. Это дае камунікацыя, это, напэўна, самае важнае, я ее выделила чырвоным. Она может быть абсолютно рознай. Але это дае магчымасць не толькі каб вас глядзелі, але каб вас і яшчэ і каменцілі, каб вот пранікнавенне в ваш стрім было найбольш глыбокім. І, ну, это можна рабіць абсалютна рознымі спосабамі. Можна рабіць галасаванкамі на Фейсбуке, зараз ёсць коды, якія ставяць лайкі за ці супраць. Прасцейшы спосаб, калі вы не можете зрабіць этот код, а з тэлефона это зрабіць цяжка, рабіце рэальна нейкія адкрытыя пытанні, каб людзі выказваліся, каб людзі галасавалі. І ўвесь час як бы трымайце камунікацыю, увесь час адказвайце на эти каментары. І, ну, тады просто ваша аўдыторыя будет расці, і тады ўжо вельмі часта часам паміж імі в сетках там завязваецца эта камунікацыя, вы ўжо в ёй не ўдзельнічаеце, они уже там самі па сабе жывуць, і, ну, але камунікацыя может быть, таму что это дае магчымасць вашим гледачам быць не просто гледачамі, а быць удзельнікамі. Это як бы на сёння вельмі важна. Фармат. Фармат можа быць гарызантальны, можа быць вертыкальны. Тут, ведаеце, як вы прымаеце. Большасць таго, што робіцца, это робіцца гарызантальна. Мы таксама робім гарызантальны, таму што ўсё ж такі стрымы глядзяць не только на тэлефонах. Ну, то есть калі так, калі вы как бы глядзіце, што у вас большага все ваши гледачы это з мабільных прыладаў, ну, тады это как бы аддаем перавагу вертыкальным. Калі па статыстыке вашы яшчэ глядзяць шмат з кампутара, ну, гарызантальна. У нас мы аддаем гарызантальным, тому што, кажу, шмат транслюем і на YouTube, і на іншым платформы, якім трэба 16 на 9. Але тут як бы за вамі. Віды стрымаў, якія бываюць. Ну, самы распаўсюджаны — это навінавы стрым, это калі адбываецца падзея, і вы як бы ідзеце і пра яе распавядаеце. Другі стрым у нас называется «Говорящие головы». Это наш самый нелюбимый стрим, але як бы мы его спрабуем развіваць. Таму што вядома, што, як это, секс, наркотыкі, рок-н-рол, там, коцікі, оно заўсёды будзе клікабельным, але часам можна і паслухаць, што кажуць разумныя людзі. Але тут таксама вельмі важна вот утрымліваць аўдыторыю, з якой, чтобы она глядзела ваши стрімы. Ну, зараз мы ўвесь час эксперыментуем, мы не можем таксама, няма такога, што вот мы пачалі нейкі стрім і вот мы будзем вот трымацца вот такой вот формы ўвесь час. Мы таксама спрабуем эксперыментаваць, спрабуем формы, спрабуем, якім чынам. Вот у нас зараз удала пашлі стрімы, дзе удзельнічаюць там стенка на стенку, як мы называем, там некалькі нашых журналістаў і некалькі калег, якія размаўляюць на іншую тэму, і тады як бы завязваецца дыскусія. І абавязкова яшчэ вот кажу, варта даваць какие-то ўвесь час галасаванкі. Мы рабілі стрым, дзе мы просто вручную, як он назывался, «Збіраем грошы на пазіцыю ці на піва». Калі два нашы калегі просто в эфире, один был за то, что трэба збіраць грошы на пазіцыю, другой, что трэба збіраць грошы на піва. І мы поставили просто вживую две шклянкі, наменяли этих монеток, самі все рабілі. Это вот, дарэчы, пра грошы. Просто палова калег пашла і як бы і в банке кожны, на чалавек 5 было, бо все банки не менялі. Мы наменяли эти монетки. Тэхнічнай магчымасці там рабіць нейкую графіку, як напаўняецца эти монетки, не было, і просто кто-то казаў каментары, а кто-то, не кто-то, а Франек, по-моему, Вечорка кідал эти монетки сваёй рукой, і мы там малявалі эти лічбы. Але як бы людзям было цікава, бо яны бачылі эти шклянкі, яны бачылі это все. Куда потом монетки пошли? Да. Рэакцыя на падзею. Так, это таксама дастаткова, ведаеце, калі у вашай арганізацыі ці в вашай рэдакцыі ёсць нейкія папулярныя ці дастаткова ўплывовыя журналісты, то это заўсёды можна выкарыстоўваць, калі, не ведаю, здарылася нейкая падзея, нейкі там чыноўнік нешта сказал важны, то просто вы садзіце двух калег ці аднаго калегу, і ён просто коротенько на 5 хвілін распавядает і як бы дае сваю такую экспертную ацэнку таму, што адбылося. Такія рэчы мы яшчэ рабілі, калі это як рэакцыя на падзею, троху іншы фармат, калі, напрыклад, здарылася падзея, это было, нібыта Расія закрыла з Беларусю мяжу. І наш карэспандэнт паехал тут туды і паехал правяраць. Ну, як бы там нічога такога не адбываецца. Ну, межа і межа, как бы экшана няма, ну, там шлагбаумам няма, нічога няма. Але падзея дастаткова каментаваная, то есть яе чытаюць, яе глядзяць, ее праглядаюць, і мы просто вырашылі, што мы берем карэспандэнта, і он на працягу 15 хвілінаў на самой межы прысутнасці распавядае, што адбылося, хто, где, хто што сказал. И это было абсолютно дастаткова папулярная рэч. Просто это была адразу рэакцыя. Прэс-канферэнцыі. Першая, по-моему, наша прэс-канферэнцыя, якую мы пастрімілі, это было год таму, это было в гандлёвым цэнтры Еўропа, калі тады хлопец з пілой, адбылося это здарэнне, і мы былі на месцы, там былі все тэлеканалы, там было, ведаеце, ну, все, што можна. Ну і як бы нічога асаблівага стріміць, ну што там пастріміш, а ўжо і цёмна, як бы, ну нічога не адбываецца таксама. І тут выходзіць, ну, абвяшчаецца, што выходзіць прадстаўнік следчага камітэта. І мы просто разумеем, што самае простае, што пакуль там БТ запішацца, ты адпішуцца, ты яшчэ нешта, мы просто берем і націскаем стрім. І мы вот в этот день и наступны дзень мы поехали, бо тэма была гарячая, мы поехали в следчы камітэт, мы мелі на тот момант на Фейсбуку, для нас это была дастаткова рэкордная лічба, по-моему, 300 чалавек нас глядзела адначасова. Вот это была неделя, прэс-канферэнцыя, следчы камітэт, ну як бы што. І як бы нас глядзелі. Канцэрты. Канцэрты дастаткова складаная тэма, і я асабіста супраць, калі стрымят канцэрты без добрага гуку, то есть калі вы не маеце магчымасць далучыцца да добрага гуку, то лепш это не рабіць, але бываюць выключэнні. Справа это тычыцца нейкіх забароненых рэчаў, таму што забароненае, ну, заўсёды цікава. У нас была такая сітуацыя з Бруттам, калі быў першы іх канцэрт в Гомелі. І нягледзячы на то, што мы, ясна, не мелі магчымасці там доступа да пульта і добрага гука, але, ведаеце, народу было настолькі цікава, як это скончыцца, чым это скончыцца, что это будет, и вот эта вот ситуация забароны, что она была, в принципе, они прошли дастаткова добра. У нас есть вопросы. Давайте. Давайте тогда перейдем к вопросам первым. И прежде чем зачитаю вопросы, я хочу напомнить, что этот мастер-класс проводится в рамках выставки «Фокус на инновации». Это выставка инновационных журналистских работ. Вот сейчас вот часть этой выставки вы можете наблюдать прямо вот на наших стенах и под потолком. Вот. И приходите к нам иногда, мультимедийная часть тоже периодически играет. Значит, вот что. Первый наш вопрос. Кстати, по поводу использования слайда. Я хочу вам рассказать о том, что вы можете ставить лайки самым понравившимся вопросам, для того, чтобы эти вопросы выходили в топ. Вот. И первый наш вопрос задает Александр. Как раз кто-то воспользовался возможностью поставить лайк и вывел его в топ. Калі ласка, правядзіце статыстыку праглядаў найбольш і найменш паспяховых стрымаў «Свабоды». Ну, найбольш паспяховы стрым наш, адзін з першых стрымаў быў на выбарах 2015 года, калі стрымы яшчэ не былі в такім трендзе, і все казалі: «Да ну, стрімы», ну неяк так. Это вот пра вызначанасць рэдакцыі, дзе і што. Стрым шоў 5 гадзін. 15 годзе не было экшена, там никого не збівалі, нічога, але тады на Ютубе нас адначасова глядзела 15 тысяч чалавек. Самый популярный, напэўна, все ж таки стрим — это «День воли». Я думаю, что вы бачылі, калі это была презентация. Там просто мы, я уже не помню, сколько по статистике. 45 тысяч адначасова, да, на всех платформах нас глядзела. Але это таксама, дарэчы, стрім, калі, ведаеце, калі нам вырубілі, это было так дастаткова цікава працаваць, бо стрім без інтэрнэта быў. Калі з самой вуліцы нам просто вырубілі магчымасць стріму, але у нас была яшчэ студыя для падстрахоўкі, і былі розныя меркаванні на той момант: мы запрашаем аналітыкаў, мы размаўляем студыі, але как бы, ну, каму цікавыя аналітыкі, калі тое, што адбываецца на вуліцы? Поэтому всех аналітыкаў мы адразу сказалі трошечку пазней, і мы просто набіралі тэлефоны наших карэспандэнтаў, якія былі на вуліцах, і яны нам просто вживую под эти крики, оры распавядалі. Плюс это вот про поспех: палова рэдакцыі бегала за флешкамі да рэдактароў карэспандэнту, якія, ведаеце, пішуць добрыя артыкулы, салідныя людзі. Они бегали за флешкамі да аператараў, прыносілі флешкі, мы іх мантавалі і каротенька аддавалі відэо в эфір. І таксама брали стрымы наших всех, ну, не коллег, а всех, кто мог стримить хоть нешта на Фейсбуке, мы просто это выдавали с подписями. А найменш паспяхова, вот ведаеце, вот сёння мне зусім не спадабалася, ну, не то что зусім, мне не вельмі спадабаўся стрым. Нібыта, ну, падзея, якая сустрэча алімпійцаў, да, в аэрапорце. Падзея у сэнсе спорт, якая прынесла нам на Facebook 3000 новых падпісантаў. Ну і все вырашылі, што тэма гарячая в тым сэнсе, што для нас она таксама ок, таму што у нас она чыталась, ідзем стрыміць, ідзем стрыміць. Але стрымілі там не толькі мы, стрымілі там, я не ведаю, 285 каналаў, да? І як бы, ну, вядома, нягледзячы на то, што у нас больш-менш добрая тэхніка, ну, вядома, што нечага там унікальнага, ну, от олимпийцев, допущенных к телу, мы не будем. И поэтому в этом стриме трэба было шукаць то, чым бы ты адрознівался. И вот, на жаль, в этом стриме вот мы не змаглі як бы занять вот тую нішу, якую мы могли. Хотя там было некалькі вариантов, да, от першага тренера, якая попалась в кадр, от першага тренера Динары Алимбекова, якая сказала: «Вот, ну я же ж приехала, а меня не пускают». Ну, просто это все упустилось, потому что вот этот вот не зусім правильно расставленные акценты на команде, на Даше и на всех остальных, якая, в принципе, они будут усюды, тут мы наўрад ці будем неким уникальным, оно як бы згуляло для нас такую, ну, кепскую. У меня вот есть уточнение, вот когда Юлия рассказывала про стрим на День воли, это та самая работа, за которую Радио Свобода получила диплом в номинации «Новые форматы». Вот. И у меня есть вопрос в связи с этим. Вы когда готовились к этому стриму, вы предполагали, что могут быть проблемы. Расскажите, вот какие у вас этапы подстраховки для себя были, кроме экспертов в студии, которых вы подготовили, что еще вот, может быть, было? Як бы мы, конечно же, рыхтаваліся, што у нас не будет інтэрнэту, але его неяк не стало вельмі рано. Ну, то есть мы рыхтаваліся, что его не будет, а его не стало, просто я не памятаю, на 20, ну, неяк зусім рано. І рашэнні уже прымаліся просто вот, ну, по ходу. Але я кажу, просто это уже досвед, разумееце, мы займаемся стримами. Ясно, что калі вы вот зараз пачынаеце займацца стримами только теперь, то эти все шишки вы будете уже набивать и набываете их, калі уже побач з вами коллеги, якія вот займаюцца. Калі мы займаліся стримами, ну, яшчэ, по-моему, ніхто так асабліва не займаўся. Таму все вот там, таму мы адносна былі, ведаеце, ну, як бы наши памылкі не так былі заўважны на фоне остальных, тому что этот фон быў малы. Зараз, конечно, это складаней. И поэтому вот дзякуючы уже досведу и, в принципе, дзякуючы камандзе і дзякуючы таму, я кажу, мы просто сочым, я звычайна сижу і заўсёды сачу, як бы, што адбываецца з людзьмі, дзе яны сыходзяць, на якім этапе яны сыходзяць. Ну, люди не хочуць, как бы, калі там, не знаю, бьют и кричат, а вы сидите мирно в студии и размаўляеце. Ну, як бы, не, это не про это. Таму, конечно, мы шукаем нейкую подстраховку, думаем про это, але, ну, в этой ситуации, кажу, это было рано и нечакана. Там, по-моему, и телефоны пасля не працавалі, и мы просто вот казалі: «Бомбите, бомбите». Пасля мы уже садили в студию просто человек, які принес флешку, мы казалі: Ты был, ты бачыў, сядай, рассказывай». Ну, как бы эксперты добра, але давай ты. Он просто в этой камизельке, там, в броне, не, он не был в бронежилете, и он просто сядал, это был Антон Трофимович, вот отдавший флешку, он просто распавядал, что адбываецца з першых вуснаў. Да, эта камизелька, очень он колоритно выглядел Ну, тогда, да. Дарэчы, эти камизельки, нам, по-моему, две камизельки подарили, дарэчы, эти гледачы стрима, они принесли две камизельки, одну, по-моему, Александре Дынько, другую нашему оператору, они просто были, сказали: «Ну вот у вас нема формы, тут все ваши коллеги ходят в форме, а вы без формы, вот возьмите эти яркие камизельки». Они вот ходили. У нас сейчас еще один вопрос из зала, прежде чем мы вернемся к презентации. Павел Бересник, пожалуйста. Можна в працяг пра статыстыку? А можете па платформах расказаць пра статыстыку? Якая платформа найбольш папулярная па гледачах? Ці гэта залежыць больш ад аўдыторыі СМІ в канкрэтнай сацыяльнай сеткі? Слухайте, по платформах вельмі дзіўна. Значит, ну, як толькі мы пачыналі, і, знаете, нават залежыць не ад, это яшчэ залежыць ад мерапрыемства насамрэч. То есть калі адбываецца нейкая акцыя, і это 100-адсоткавы, у нас, напэўна, большасці это YouTube. Он набирает больш за ўсё. Апошнім часам у нас стал расці дастаткова моцна ВКонтакте. І, ну, вот, і калі браць прапорцыйна, то, напрыклад, ну, я так беру умоўную прапорцыю, калі, напрыклад, Facebook будет недзе 100, ВКонтакте будет 500, YouTube будзе, ну, калі это не акцыя, нейкае такое сярэдняе мерапрыемства, недзе 300. То есть Facebook у нас ну, не лідар. Хутчэй зараз у нас ідзе ВКонтакте, і вот кажу, калі это нейкі стрымы такі, то это YouTube. Але мы так і таксама, калі мы вырашаем стріміць, то мы вырашаем, на якія платформы мы стрімім. І это залежыць таксама ад мерапрыемства. Калі, не ведаю, это нейкая вельмі інтэлектуальная, бо мы часам это робім, вельмі інтэлектуальная вечарына, то мы не будзем ее стріміць ВКонтакте. Ну, просто мы разумеем, что это троху іншая аўдыторыя, і это без сэнсу таксама забіваць ну, як бы, час на іншыя матэрыялы для нашых, ну, на дадзенай платформе. Поэтому, ну, не заўсёды. На YouTube мы часцей за ўсё стрымім, таму што он лепш за ўсё ставіцца на сайт, лепш за ўсё праглядаецца. Але YouTube, он мае у нас добрую статыстыку, калі это нейкія акцыі. Вот калі акцыі, вот тады туды просто валам ідуць все. З Інстаграмам, Інстаграм нам не дазваляе стріміць вось дзякуючы этой праграмы, таму мы его нейкім чынам троху, як это, запусцілі, але я лічу, что это неправильно. Трэба з ним таксама нешта рабіць, таму што, ну, это самае зараз хутка набіраючая моц сетка, і таму я думаю, што мы будзем да яе нейкім чынам вяртацца. Таму што там, да, Там у нас асноўныя таксама цяпер паказчыкі, як былі в Аднакласніках. Так, ну, напрыклад, в Аднакласнікі таксама мы не стрымім часам в дзень, таму што аднакласнікі любяць сесці ўвечары праглядаць. То есть, ну, калі нейкая падзея супербуйная, суперважная, она ідзе ўсюды. Калі не, то мы як бы глядзім, наколькі трэба забіваць этот эфир усюды. Мы продолжаем. А я напоминаю, что вы можете ставить лайки за понравившиеся вопросы и выводить их в топ. Их вопросов много, времени мало, поэтому, пожалуйста. Ну, як весці стрым? Я таксама коротко расскажу. Это да мадэрацыі, да того, хто вядзе стрым. Ну, вельмі важна, чтобы вы распавялі, што, дзе, калі. Потому что люди, якія включаются, им приходит просто этот notification, они нават и бывают и не читают, они просто включают, и они як бы не зусім разумеюць, што, дзе, чаму, калі. Важна прадстаўляць суразмоўцу. То есть калі вы з кімсьці размаўляеце, ну, не саромцеся, калі вы нават его не ведаеце, ну, ці, может быть, нейкі знакаміты, спытаць імя этого человека. Ці калі это просто там чалавек, ну, спытаць, ну, калі это там не пытанка, которая ўвесь час ідзе, да, але, в принципе, пытайце імя чалавека, як его завуць. На будучыню это, магчыма, спатрэбіцца вам, ведаеце, бо бываюць людзі, з якіх мы пасля просто, как это, вырезаем і робім з імі асобныя матэрыялы. Не бойтеся паўтараць, дзе вы і што адбываецца. Просто люди включаются в стрим в розны час. И поэтому это нормально, калі вы там кожныя, не ведаю, 10 хвілін, вы глядзіце самі, паўтараецесь, што вы глядзіце трансляцыю там Радыё Свабода. Мы з вами знаходзімся там-то і там-то, адбываецца тое, тое і тое. Операторы, журналисты — одно целое. Не бывает такого, что, ну, вот я журналист, я ведоўца и я галоўны. Ну нет, тут бывает вельмі часто, что оператор нешта заўважыў, и он ідзе туда. Ну тогда, калі вы як бы журналист, ну, паверніцеся і паглядзіце, што ён заўважыў. Вельмі часто бывае наадварот, что вы заўважылі нешта, а оператор не. І не трэба там, ведаеце, піхаць, шептаць, бо там ему: Ну, паглядзі, это там туда камеру», бо это все бачно, у вас микрофон, это все чуваць. Скажите нормально: «Я попрошу зараз оператора показать то и то», и он абсолютно спокойно повернется и покажет все, что вам патрэбна. Але старайтесь трымацца разам, не бегайте по одному, он туды, вы сюды, как бы, ну, і збольшага нават по нашай практыцы журналіст знаходзіцца побач з аператарам, але не наадварот, потому что все ж таки ему цяжэй, он с камерой, у него дастаткова абмежаваны как бы вугал позірку, поэтому, ну, трымайцеся. Чытайце і рэагуйце на каментары. Ну, это ўвогуле рэч, якая вельмі шмат дапамагае і трымае, асабліва калі, ведаеце, вы чакаеце нейкай падзеі, она все не может пачацца, то просто смело можете, вот, ведаеце, открывать: «Нам вот то-то, то-то сказал то-то, то-то». Ну, просто рэагуйце, і людзі любят, калі іх імёны згадваюць. Ну і што важна, што мы заўсёды прытрымліваемся тут, напэўна, не только это тычыцца стрімаў, это, напэўна, тычыцца всей нашай вот журналісцкай дзейнасці, якую мы робім: аб'ект рэпартажу не вы. Маецца на ўвазе не журналіст. Вы чалавек, які дапамагае мне як гледачу как бы спажыць інфармацыю і паўдзельнічаць в падзеі. Ну, не трэба станавіцца аб'ектам рэпартажу там. То есть это як бы не ваша задача, не ваша задача там, не ведаю, даваць ацэнку сваім суразмоўцам, сказалі яны кепска ці добра, там, ну, не дай бог, абражаць ці нешта іншае. Как бы вы просто чалавек, які дапамагае гледачу паглядзець і зразумець, што адбываецца. Так, это коротко так. Перейдем к вопросам, может? Давайте. Ну и коротко, это самое главное, атрымлівайце задавальненне. В принципе, як это, расслабьтесь и получайте удовольствие, да, потому что памылкі ў рэальным часе у вас непазбежны, и просто не бойтесь, это правда. Калі вы памыліліся з імём, калі вы памыліліся, бо у нас было, ну, недавно коллега там называл, это были выборы, и неправильные выбарчыя лічбы. Але ничего страшного, я поправила его праз вуха, и он просто сказал: «Вось редактор, меня поправляют, это то и то». Ну, як бы, это лепш, чым, ведаеце, чым прамаўчаць, ці, ну, просто ці, як бы, ну, просто правда, расслабьтесь, атрымлівайце задавальненне. Стрым — это хорошо. Пытанні? Да, тут мы переходим к вопросам. Я напоминаю, чтобы присоединиться к слайду, нужно зайти на slido.com, набрать код ивента К333, написать свой вопрос и прислать его. У вас также есть возможность поднять руку, я подойду к вам с микрофоном, и вы зададите вопрос по старинке. Выбирайте любой вариант, какой вам больше нравится. И сейчас первый вопрос у нас от Александра. Як знайсці тэму для навінавага стрыма ў паўсядзённым жыцці, калі няма акцый пратэстаў, канфліктаў і іншага? Мне здаецца, кажу, вы просто павінны пачаць думаць, ну, стримами. Ну, я не ведаю, давайте возьмем просто все наши апошнія стрімы, сидят коллеги, которые мне калі што будут показывать. Ну, учорашні стрім з этого, з паседжання, як оно было, з стагоддзя БНР. Ну, здавалася, ну, прыйдуць людзі і будуць размаўляць. Ну, як бы, і што? Ну, как бы, а атрымалася просто, што мы, ведаеце, трымалі 600 чалавек просто вот они стабільна амаль 3 гадзіны, вот все вот 600 чалавек на розных платформах глядзелі стрым. Они каментавалі, ВКонтактике там шло сваё жыццё, в Фейсбуке шло сваё жыццё, але мы абсалютна трымалі 600 чалавек на, ну, здавалася бы, не навінавай падзеі. Что еще у нас такое апошняе было, что мы не стваралі? Такое вот я уже и забыла. Подсказывайте. Так, то есть вы, получается, рискуете, ну а вдруг не пойдет? Вы пришли на такое мероприятие, а вдруг оно не пойдет? Вдруг люди не станут смотреть? Вдруг не будет этих 600 человек? Ну, слухайте, ну, провалы бывают, это вядома, але, в принципе, ну, як бы, калі ты идешь на стрим, то ты уже разумееш, як бы, пра ну, чаму это павінна быць стрімам, чаму, як бы, што я павінен сказаць или што я павінен паказаць, чтобы меня глядзелі тут и теперь. Ну, то есть ваша задача зрабіць из него, значит, ну, я просто пытанне, калі няма акцыяў пратэстаў, канфліктаў і іншае, ну, ёсць, што у нас такое, бачыце, дапамагайце, калегі, у нас же не памяць. Што у нас было? Суды. Суды, кроме судов еще что есть? Что? Я вам сейчас микрофон дам. Да, Катя, это Катерина Марковская, моя коллега. Я уже просто столько стримов. Я... Ну, алло, да? Да, алло. Ну, насамрэч, вот той прыклад, які ўжо Юля агучыла пра тое, калі рабіўся стрым з галасаванкай. Ну, гэта мы так хацелі паспрабаваць, ну, такі новы падыход, паглядзець, ці ён пайсці, але ў прынцыпе нагодай для стрыма стала зусім абсалютна шараговая заява аднаго з лідараў апазіцыі, які сказаў, што людзі нас высяляюць з офіса, таму што няма нам грошай плаціць за арэнду, і увогуле ў Беларусі такая сітуацыя, што, ну, там на палітыку ніхто не ахвяруе, вот за мяжой там это ўсё па-іншаму. Ну, в прынцыпе, нейкім звычайным чынам гэта прайшло просто навіновай заметкай, нататкай, і ніхто б на гэта не это калі звярнуў збіраем на піва ці на Так, і апазіцыю. просто вось тое, што Юля казала, думаць стрымамі. І сапраўды вось нарадзілася ідэя, што вот там у цытаце гэтага палітыка прагучала, што людзі не ахвяруюць. І, напэўна, просто пайшлі на ўзроўні каментароў у Фейсбуку, ну, там заявы ці нейкіх опinion-мейкераў, як іх называюць, што я б на гэтую палітыку не ахвяраваў, я лепш бы вот чалавеку, які ў пераходзе на піва просіць, бы яму даў. І вось зачапіліся просто за гэта і вырашылі, што давайте паспрабуем вось, на што вы ахвяруеце, на палітыку, на офіс там партыі БНФ ці Руха за свабоду, альбо на чалавека, які просіць проста, каб выпіць піва. Вось. І гэта быў такі стрым, які, ну, такімі вельмі прымітыўнымі тэхнічнымі сродкамі быў так вот зроблены. Ну, і іншыя спосабы, я думаю, што, ну, тое, што, цікавыя суразмоўцы, і вот у гэтым пытанні, а яго ўжо прыбралі, там, што калі няма канфлікта, сапраўды тады канфлікт трэба ствараць самім, і калі ёсць нейкія ну, не жорсткія, а такія, з аднаго боку вядомыя, з іншага боку з нейкай такой акрэсленай пазіцыяй, журналісты ў вашай рэдакцыі, то проста няма акцый, няма падзеяў, але нейкія падзеі, ну, заўсёды рыхтуюцца. Ну, прынамсі, мы жывем у свеце, дзе заўсёды, прынамсі, паўгады рыхтуецца акцыя 25 сакавіка. Ну, мы проста з такой рэдакцыі, дзе гэтыя такія тэмы, яны прыярытэтныя. І вось калі мы першы раз рабілі сценка на сценку, гэта ж таксама было абмеркаванне фармату святкавання акцыі, калі яшчэ не было ніякіх там прапановаў ад уладаў, нічога, проста запрасілі некалькіх прадстаўнікоў з аргкамітэту, і былі нашыя журналісты, якія Падрыхтавалі вельмі вострыя пытанні, ну, ім такая задача была пастаўленая, вот, ну, валіць так, да, вось такімі вострымі пытаннямі, што там шэсце, ну, колькі ўжо можна. І, ну, вось, тады канфлікт, да, быў створаны проста штучным чынам і, ну, так, таксама было арыгінальна. Ну да, но это не, ведаеце, не значит, что вы там кожны дзень павінны стріміць. Ну не, ну как бы, калі, конечно, ствараецца такая штучная задача, ну, задача, то не. Калі вы не маеце ідэі, то лепш не стріміць, бо у нас так таксама бывае дастаткова часта, калі нам кажуць: «Ну, ідзем стрімім». Што стрімім, навошта стрімім? Ну, як бы так. Ну, тут вдогонку есть вопрос от собаки по поводу критерия, по которым можно понять, что падзею варта стрыміць. Ці лепш вырашаць гэта па ходзе справы? Слухайте, ну, я кажу, мы звычайна это вырашаем камандай. Ёсць ідэя, она закидывается в команду, і команда яе абмяркоўвае. І в камандзе там некалькі чалавек, якія кажуць там аргументы за і супраць. І мы вырашаем: так, окей, это может быть. Ну, просто кто-то что-то ведал, кто-то что-то не ведал. И, ну, кажу, вчера мы шли на эту вот, эту. А, ну, яшчэ был стрим, які выборы, да, мясцовыя выборы. Ну, тэма, якая, ну, нікому не цікава. Як все писали, выборы, ну, как бы, все пишут про выборы, но при этом никто на них не ходит и никто ими не цікавіцца. І у нас был першы стрым, он был дастаткова нечакана для нас был папулярны. Это калі мы пашлі на выбарчы участак, дзе адзін з кандыдатаў вырашыў разбірацца з подпісамі і выклікаць міліцыю. Мы адразу як бы далі в загаловак, што вот парушэнні з міліцыяй, все, і як бы і он нечакана набрал, хаця там той міліцыі не было, і он нечакана набрал дастатковую добрую колькасць праглядаў. І мы тут подумали: ага, ну як бы глядзяць, окей, значится, выборы в неделю. До этого мы нічога не збіраліся асабліва в эту неделю рабіць, ну бо тэма не была асабліва нікому цікава. І увогуле мы, дарэчы, ВКонтакте заўсёды з нашими сеточниками. Они таксама, как бы, мы им кажам: «Тэма идет, не идет, поглядите, что пишут, як это». Ну, таксама як бы нам падказваюць. І мы глядзім, что тэма пошла, тэму глядзелі. У нас давно не было стрімаў, і тут нечакана, ну, народ, напэўна, как бы ему хочется хоть нейкага экшена, хоть нешта глядзець, это про то, что стримы любят и глядят. І мы вырашаем, што мы нешта робім на мясцовыя выбары. Ну што можна рабіць на мясцовыя выбары? Ну боже ты мой, ну як бы што? І просто вырашаем, што ідзем на участак, на падлік галасоў. Добра, на які, куды? І тут просто нечакана в суботу з'яўляецца інфармацыя про эту карусель, дзе чалавек прагаласаваў тры разы на участках. Мы думаем: окей, вот на этот участок мы и пойдем. А там далей мы ўвогуле былі, по-моему, не патрэбныя, потому что они без нас все зрабілі. Просто поэтому нам засталося только это вот про то, что журналист не абавязкова павінен быть, не то, что не абавязкова, не павінен быть объектом вашего стрима. Нам аккуратненько сказали, где стоять. Мы стали. Тым больш это яшчэ, ведаеце, выглядала прыгажэй, калі ты здымаеш вот это все и показываючы, журналист просто некалькі разоў сказал, что вот нас попросили стать тут, вы сами можете назіраць, где стоим мы, где сидят назіральнікі, что можно бачыць вот с этого погляду. Ну и там уже они просто все, что адбывалася, все какие-то сварки, бойки, мы в этом не удзельнічалі, мы просто красиво, ведаеце, давали камеры, и там уже как бы шло без нас. Ну вот это вот таксама такі выбор стрима. Следующий вопрос. Прыклады найбольш удалых стрымаў замежных медыа. Якія стрымы асабіста вы глядзіце? Чынам Адзінае, што я вам могу сказаць, што калі, канешне, мы бачым нейкі стрім, ну, звычайна мы глядзім стрімы буйных тэлеканалаў, там, я не ведаю, CNN, BBC, кагосьці там, да, мы глядзім стрімы, мы глядзім в редакции, это на вялікіх экранах, адразу он выводится у нас на вялікі экран, и мы его реально разбираем, что они робят доброго, что они робят, ну, как бы, чтобы можно было у них вот взять себе, и вот реально просто мы на гэтым таксама вучымся. И мы глядзім, что мы таксама можем ад іх взять, як мы можем показывать, и это. Да. Подождите, микрофон. Теракты? Теракты якія? Стокгольмскія? А, ну, вот, ну, да, калі какие-то буйныя падзеі, то мы, звычайна, ну, включаем з такіх СМІ, і мы як бы любім глядзець і любім глядзець таксама канкурентаў вельмі, таму што это, ведаеце, это натхняе і дае магчымасць просто, як это, расці. Таму, як это, калегі з Белсата сидят, мы вас таксама глядзім, включаем на вялікі экран. Так, следующее. От собаки, опять же. Якім чынам утрымаць гледача падчас прастою падзей на акцыі той жа, калі нічога не адбываецца на судах? Што рабіць, каб калі нічога няма, нешта было? Слухайце, ну, насамрэч, калі нічога няма, ну, то навошта это трансляваць? Ну, мы звычайна глядзім, калі, напрыклад, там вот, ну, апошняя падзея, которую мы стримили, это был сбор подпісаў Змітра Дашкевича за беларускую мову. Мы пачалі і просто зразумелі, что, ну, как бы далей што? Рассказывать про что, ну, стримить что, ну, навошта, как бы мы просто поглядели за аудиторией, все, что мы сказать хотели, мы сказали, трымаць аўдыторыю. Адзінае, что бывают ситуации, калі паузы, напрыклад, там, не ведаю, калі вы чакаеце, напрыклад, вот выхода, не ведаю, олимпийцев или кого-то яшчэ з аэропорта, вы запустили стрим, и вот их все нету и нету. Ну, и это я заўсёды кажу як бы всем нашим журналистам, что, дорогие, рыхтуйтесь до стриму. Просто читайте всю папярэднюю інфармацыю, і фактычна вы такі рупор навінаў. Вы просто выдаете все, что вы ведаеце, все, что писали ваши коллеги. Не бойтесь посылаться на ваших коллег, калі ведаеце, ваши коллеги, не ведаю, з іншых СМІ зрабілі нейкае добрае інтэрв'ю, то заўсёды можна спаслацца і сказаць, што в інтэрв'ю тым-то, том-то она вот распавяла там то-то, то-то. Ну, то есть просто рыхтуйцесь і як бы вычитывайте все, что можно з інфармацыі. Ну і размаўляйце з людзьмі. Насамрэч, размовы з людзьмі часам даюць такія нечаканыя рэчы. Таму, ну, судоў мы не любім трансляваць асабліва, ну, в тым сэнсе, што калі мы прыходзім в суд і это нейкая важная падзея, то мы становімся, мы робім нейкую анонсную навіну, мы пра это распавядаем, але само паседжанне часцей за ўсё мы не здымаем, таму што это кепскі гук, это няма карцінкі, ну, потому что в судах здымаць, я не ведаю, не, по-моему, на моей памяти ніколі не дазвалялі відэо, это заўсёды гук. Это чалавек павінен прыслухоўвацца, но это як бы без сэнсу. Поэтому в судах мы как бы не здымаем. Ну, нема здымаць, нема здымаць. Все, паздымалі 15 хвілін, сказали, пакуль лепш, ведаеце, скончыць на высокай ноце, чым, ведаеце, чым спрабаваць падымаць. Я Вот учора, сорри, я перапыню этот, опять же, этот стрим, который доўжыцца амаль 3 гадзіны, і мы прымалі просто таксама рашэнне па ходзе: спыняем, не спыняем. Але калі гледачы все сидят, а там просто уже, ну, мы думаем: ну окей, вы глядзіце, вам цікава, значит, мы не спыняем. Как бы мы там уже і батарейкі сядалі, і все, але мы глядзім як бы по людям, как бы цікава, глядзіце, каментуйце, окей, мы не спыняем. Як толькі как бы колькасць гледачоў падает і мы разумеем, что, ну, что показваць і что трымаць, няма такого, что стрим у нас павінен там доўжыцца гадзіна, не. Вот отличный вопрос. В продолжении того, что вы сказали, ці ёсць ніжні парог колькасці гледачоў, калі стрым лічыцца потым рэдакцыяй неэфектыўным? Залежыць ад платформаў. Скажу адразу, что Facebook, по-моему, ніжні парог это 50. Далей, как бы, ну, ніжэй это уже як бы так сабе. Таксама залежыць, ведаеце, ад акцый, ад мерапрыемстваў. ВКонтактике он зараз стал расти, поэтому тут уже зараз не зразумела. Он нечакана стал набирать великие вот эти вот памеры, поэтому его цяжка адсачыць, але он просто, у него там, видите, выбарчыя стримы по 60 тысяч глядят. Ну, просто это нейкія такія лічбы, мы их пакуль самі не можем до конца асэнсаваць. Facebook, YouTube у нас увогуле, могу сказать, не самый популярный, поэтому, ну, там все, что до 1000, як по мне, это так себе, это як бы нет. Все, что выше 1000, окей, может быть, все, что до 1000, ну, як бы не. У нас таких шмат дастаткова бывает таксама. Спасибо. Если сейчас вопрос в зале, тогда перейдем к следующему. Многие считают, что стрим — это только на кнопку нажать. Почему тогда у кого-то стрим смотрит, а у кого-то нет? Вот я вам расскажу, тому что стримом трэба займацца, і в стрим трэба вкладываться. Я кажу, Радыё Свабода займаецца стримами с 2012 года. И стримы это команда, да, например, на 25, ну, просто вот вы возьмите там, не ведаю, свои организации, свои СМИ, кто у вас чем занимался на 25, например. У нас на 25, ну, я не ведаю, напэўна, 80% рэдакцыі займалась стрімамі. Это ад людзей, якія былі в поле, это ад людзей, якія падносілі флешкі, это ад людзей, якія, ну, прабачце, резали нам колбасу, чтобы мы просто перекусили. Это были все наши коллеги. Это 80% редакции занималась вот этим вот стримом. Там он просто вот, ну, и набрал такую лічбу. Таму, конечно, калі вы пачнеце это развивать вот только теперь, и вы будете один, ну, то, вядома, ну, нам прасцей, да, нажать просто на кнопку, бо нас будут глядзець лепш, бо мы як бы в это вкладаемся, да, мы як бы вучымся самі, мы вучымся сваіх журналістаў. Кажу, стрімы наши пачыналі без вядоўцаў. Теперь у нас уже как бы это немагчыма. Ну, просто в это трэба вкладываться. Ну, вы не можете адразу, не ведаю, взять асадку и написать артыкул в Нью-Йорк Таймс. Тут тое ж самае, кажу. Спасибо. Я напоминаю, что вы можете ставить лайки понравившимся вопросам, чтобы самые лучшие вопросы выходили в топ. И сейчас у нас в топе никаких. Значит, вопрос: важна ли хорошая картинка для стрима? Уйдут ли люди из-за трясущихся рук? Важна, уйдут. Ну, просто я паралельна, калі мы робім стрімы з падзей, які робяць яшчэ нашы калегі, я паралельна гляжу карцінкі. І поверьте мне, можна взять добрым відоўцам, в принципе, люди зараз уже как бы троху попривыкли к стримам, и они уже як бы разумеюць, у кого что ведуць, и к якаснай і добрай картинке. У нас было некалькі разоў, просто я кажу, как толькі падает якасць, як толькі сыходзіць гук, няма никого, ничего вам не дапаможет, ни добрыя сетки, не все. Ну, калі я так кажу, не ваша унікальная карцінка, якая здымае просто тую карцінку, якую няма нідзе, калі там, ведаеце, бойка, кроў, все астатняе, тогда, конечно же, ніхто нікуды не сыдзе. Але калі, в принципе, паралельна робяць яшчэ некалькі вашых калег стрімаў, то уйдут. І як бы ім по барабану. Бо все хочуць якасць. У нас есть вопросы из зала. Привет, Олег Трибуна. У меня пару вопросов, можно? Да. Хорошо. А калі я скажу нет? Ну, я все равно задам. Первый вопрос. Ты сказала, что стримы там, где есть деньги, там рекламодатели, все такое. Я понимаю, что Радио Свобода не по этим делам, но бывали ли случаи, когда кто-то хотел от вас рекламную интеграцию в стрим, а вы им отказали? Ну, говорят, у вас так классно стримы прут, что хотим порекламироваться. Слухай, не, ну я такого не помню, нам такое не звярталіся, напэўна. Не, ну это троху іншае. Я могу сказать, что это такое есть. Это, як это? Нас вельмі часто, ведаеце, запрашаюць на падзею, як это? Они анансуюць падзею, і калі мы там будзем, то падзея адбудзецца. Калі мы там не будзем, то падзея не адбудзецца. І вельмі часта нам асабіста просяць: «Да, правядзіце стрим». Ну, то есть нейкія арганізацыі, я не буду зараз никого называть, да, нас заўсёды запрашаюць: «А правядзіце, калі ласка, стрим там, не ведаю, с круглого стола». Это, конечно, не бизнес, да, потому что это троху іншае. Але, в принципе, вот вельмі шмат народу, які хочуць там: «А вот я буду рабіць то-то, а вот вы придете». И такого реально вельмі шмат теперь у нас. Такое, ведаеце, я кажу, рэкламная агенцыя, хутка будзем збіраць грошы. Такое есть. Это, ну. Колькі каштуе ваш приход? Я пасля асабіста, ну то ж камера здымае. Еще такой вопрос. А у вас есть какая-то метрика в редакции по средней длительности просмотра стрима, ну, там, на уникального пользователя? А его, по-моему, Ну, или это невозможно следить, или у вас вот просто там вот 300, и как бы 300 — это сумма, или Не-не-не, это они 300 выходят. Не-не-не, это вядома, что люди як бы меняются. Это няма того, что все там 600 человек, они сидят 3 гадзіны глядят. Не-не-не, это як бы сышли. Таксама залежыць ад падзеі, але это сышли, пришли, там, ведаеце, ну, как бы няма такого, конечно, что он 3 гадзіны и сидит и тебя глядит. Не, это, конечно, меняется. Але просто нават калі чалавек, ведаеце, ну, на одну хвіліну зойдзе і паглядзіць, он все равно даведаецца нешта новое. Ну, как бы они сыходят, да. Нету такого, что вы стали и глядите. Але люди, в принципе, ведаеце, не сидят долго. Вы же навіны вот так вот читаете. Просто стрим — это, напэўна, я не ведаю, ну не 100-адсоткавая, но магчымасць того, что вашу навіну праглядзяць. То есть калі мы пишем нейкую навіну, она идет там в стужке. Проглядят, не проглядят. А стрим тебе приходит на нотификация, и ты все равно заходишь. Ну, и ты все равно даведваешься, что нешта адбываецца. Поэтому все равно ты в курсе того, что адбываецца. Это такой способ донесения инфы. Следующий вопрос. Следующий вопрос. Навошта штучна ствараць канфлікт, правакацыю і гнацца за колькасцю праглядаў? Это вы реакция на Катю: калі няма канфлікта, стварыце канфлікт. Ну, что значит штучна гнацца? Ну, як бы канфлікт не в тым сэнсе, што мы ствараем канфлікт штучна. Я ж кажу, я заўсёды кажу, што Катя хочет адказаць, да? Что журналисты — это не объект стрима, да? И вы просто можете як это, агучыць той канфлікт там, які абмяркоўваецца, напрыклад, там, не ведаю, што у нас апошняе абмяркоўваецца, ну там, напрыклад, ну, пра алімпійцаў, ці трэба даваць медалі, ці прэміі алімпійцаў за бюджэтныя грошы, ці не трэба, то вы просто можете это агучыць, что вот ёсць такое меркаванне, ёсць вот это, а давайте думаем, что мы выказываемся. Или там Даша згубіла сцяг там. Ну и вот просто вы выказываете чье-то меркаванне, якое же існуе, не надо его казаць от себя. Я вот думаю, что, ведаеце, что вот так и так. Не, вы просто выкажете чужое меркаванне. Гнацца за колькасцю праглядаў, слухайте, ну это пашырэнне вашей аўдыторыі. Калі вы не будете гнацца за колькасцю праглядаў, то как бы, ну, а зачем гнацца яшчэ в стримах? В принципе, тады, ну, как бы, вы же гоните за колькасцю чытачоў, вы же хотите пашыраць сваю аўдыторыю. То же самое, в принципе, и тут, да, мы гонимся за колькасцю, ну, не за нашими гледачамі. Нам, конечно же, важно, чтобы нас глядела як мага больше людей, но мы просто для этого и працуем. Все, Катя, хочешь? Ну, я думаю, што гэта пытанне сфармаванае, што гнацца за колькасць, ну, то есть ствараць канфлікт для таго, каб гнацца за колькасцю праглядаў, што давайте вот что-нибудь хайповую тэму нейкую дадзім і ну, то есть я так зразумела, што аўтар пытання это ну, аб'ядноўвае у адно. І просто, ну, ясна, што штучна ствараць канфлікт не значыць, што давайте мы прыдумаем, як пасварыць Статкевіча і Дашкевіча, вот прыдумаем і нешта зробім. І, конечно, так не стаіць пытанне. Просто калі я опісвала той стрым, які, ну вот, які у нас быў у форме стрыма і які калі сценка на сценку, гэта тры нашыя журналісты і тры прадстаўнікі аргкамітэту 25 сакавіка, якое сёння тут уже згадвалася 8000 разоў, там насамрэч сітуацыя была такая, што гэты аргкамітэт, ён звяртаўся, ну, да журналістаў, я так разумею, розныя рэдакцыі, тым ліку і ў нашу, і з такой прапановай, што слухайце, журналісты, мы тут распрацавалі шыкоўны план святкавання 25 сакавіка, калі ласка, зрабіце пра это публікацыю, вот вы там незалежныя СМІ, давайте. Ну, уяўляеце, як бы это магло выглядаць там тэкстам ці, ну, напэўна, тэкстам, як это можна яшчэ, ну, это такая не, ну, не ведаю, усім уже это, напэўна, надакучыла і прыелася, і што пра 25 сакавіка, апроч шэсця і там памахаць сцягамі і пакрычаць «Беларусь», ну што тут яшчэ можна сказаць? І просто некая новая, ну, крэатыўны нейкі падыход. Мы вырашылі так, што окей, калі вы хочаце нам расказаць пра план, мы вам зададзім каверзныя нейкія вострыя пытанні пра план і, ну, паспрабуем раскрытыкаваць ваш план. І, ну, гэтым, мне здаецца, ну, сэнс таксама ёсць і журналістыкі. Журналісты выказваюць сваё меркаванне, і яны хочуць пачуць ад палітыкаў нейкі адказ. Журналісты не мусяць толькі ківаць і, ну, там, не ведаю, паддаківаць і такім абслугоўваючым персаналам быць для палітыкаў. Журналісты, якія маюць ужо сваё імя, сваю там, не знаю, нейкую аўтарытэт, нейкія СМІ, то, ну, нормально это не это лепшы быў фармат, чым просто б мы б далі нататку, што аргкамітэт распрацаваў план, в плане 50 пунктаў, сярод іх выставы, не знаю, шэсця і канферэнцыі. Ну, это не цікава, мне так здаецца. Дзякуй. Спасибо. И у нас есть следующий вопрос. Ці мае сэнс рабіць стрымы малым медыа, у якіх найлепшае, што яны могуць сабе дазволіць, кітайскі смартфон з камерай так сабе і гукам на троечку? Ой, я обожаю это пытанне. Это пытанне до того, что все пытанне в грошах, так? Ну, слухайте, ну, конечно же, ну, я не ведаю, китайский смартфон. Что значит, ну, просто что значит камера так себе? Ну, ведаеце, 21 стагоддзе, я думаю, что з Nokia 3610 далёка никто не ходит. У вас, в принципе, ну, дастаткова на редакцию, ну, калі взять уже по грошах, я не ведаю, колькі каштуе телефон. Сярэдні телефон добрый для стрима может каштаваць $300, да? Я не ведаю, бэушны iPhone 6s, ну, калі так, то можете забыць за $300. Микрофон, петличка – это таксама не самая дорогая рэч, которая может быть. Селфи-палка, ну и вперед, правда, это просто во что вы, ну, как бы укладаетесь. Ну, не бачу в этом зусім праблемы. Да, магчыма, вы будете проигрывать там нейкім там буйным СМИ, там, не ведаю, таким як мы, да, але, ну, вы таксама можете рабіць свае нейкія унікальныя рэчы і рабіць нейкія, знаходзіць нейкія унікальныя шляхі, где, ну, вот я не ведаю, сидит моя любимая Трибуна. Ну, просто я ад вас чакаю стрыма, ведаеце, я бы з задавальненнем глядзела ваши стримы с пресс-конференций. Пакуль передастся, не ведаю, той, пакуль передастся этот. Пришли, включили и поговорили. Ну, правда, ну, мне, правда, было бы вельмі цікава паслухаць, не ведаю, там Пресбол поехал, куды он зараз, на Олимпиаду. Ну, слухайте, ну, чаму реально не включаться с пресс-конференции и не давать глядеть, что там, не ведаю, сказала та же Дарья Домрачева адразу после этого. Пакуль это зробіць БТ, пакуль это адмантуецца. Вот вы першыя, не трэба, ведаеце, вам, ну, как бы нічога не трэба для этого. Я кажу, тое з пілой, у нас была ситуация з пілой, відэо. Мы рабілі, калі была ситуация з хлопцам з пілой, які там в гандлёвым цэнтре Еўропа, мы пошли, мы знялі просто невялікі ролик. Ну, он абсолютно, там не было экшена, не было нічога, але потому что мы былі першыя і адзіныя, хто, в принципе, это дал, мы набралі дастаткова прыстойную колькасць праглядаў. Вот и все. Просто, ну, як бы берите и рабіце, и правда, ну, мінімальную якасць вы сабе реально можете забяспечыць, нават, не ведаю, ну, кітайскім смартфонам. Яны, по-моему, уже зараз не самыя кепскія. Юлия, вот вы говорите, что вы очень ждете стрима от Трибуны и так далее. А вот кто... Я просто помешана, да, на спортовой тематике, поэтому я уже хочу. Я уже готова нават пойти и постримить сама, да помогчи. А вот расскажите о своих конкурентах в плане стрима. Кто уже хорош, кроме вас? Ну, слухайте, тыя, хто робіць стрімы, это Белсат, вядома, это Тутбай, Наша Ніва уже не робіць, Еўрарадыё не. Ну, вот эти, напэўна, тры асноўныя, якія мы як бы таксама глядзім і аналізуем, калі нешта адбываецца. Мы глядзім, колькі ў іх, што, куды, хто пайшоў. Ну, гледачы, мы, як бы кажу, рэальна, калі адбываецца стрім з падзеі, то мы адсочваем. Ці калі нашы калегі робяць стрімы, мы все падпісаныя на суполкі нашых калег, і калі яны нешта стрімяць, мы адразу включаемся, глядзім, аналізуем, як бы, і глядзім, што добрага зрабілі, дзе бы вот тут так, а тут не так, ну, просто, да. Коллег мы любим и поважаем, они дозволяют нам расти, потому что в пятнадцатом году, калі мы были фактично одни, кто стримит, то теперь просто нам потребно реально, ведаеце, выскокивать троху, ведаеце, со своих штанов, чтобы там, ну, бо Белсат володает, например, так само тымі ж самымі тэхналогіямі перадачы відэо, таму тут мы цяжка нам дзівіць, да, якасцю карцінкі, ну, то мы спрабуем, значит, здзіўляць нечым іншым. Есть ли сейчас вопросы из зала? Сейчас я к вам подойду. Представляйтесь. Артем Герасимович, транслируем Бел. У меня технические вопросы. Первый вопрос. Как вы защищаетесь от того, что у вас будет плохой мобильный интернет? И вот вы приходите в массовое скопление народу, там 100% будет плохой интернет. Вы приходите в незнакомое помещение, там, скорее всего, не будет интернета. И вот когда вы понимаете, что вы должны объявить стрим, и как вы делаете, когда он у вас пропадает? Добрае пытанне, я его поделю на две часткі. Па-першае, нам, конечно, тут пашэнціла, потому что мы маем абсталяванне, якое нам дае магчымасць трансляваць на некалькі сімак, да? Тут як бы да. Это LiveU. LiveU, то есть это адмысловая апаратура, якая дае, мы транслюем з 8 сімак. У нас, по-моему, 8 ці 6, зараз уже я уже не згадаю. Это розныя, плюс мы далучаемся да Wi-Fi, калі ён ёсць мясцовы. І фактычна, калі нават кепскі інтэрнэт, то, в прынцыпе, пры адным мегабіце трансляцыя можа існаваць. Яно нават калі зусім няма, то з кожнай сімкі оно там набирает по некалькі кілабіт. То есть добрая трансляцыя — это 9 мегабіт. Ну, у нас такое нереально, ні з якой сімкі, это просто вот нонсенс. Я памятаю, што маё здзіўленне было 2 гады таму ў Вільні, калі мы просто рабілі одну трансляцыю, панабывалі шмат сімак, вставили одну, с нее было 9 мегабіт. И это просто был шок. Таму в Беларусі, конечно, тут нашмат горш. Тут в этом плане як бы мы выигрышныя, але у нас таксама бываюць затыкі, і бывает, мы не працуем. Это про то, что всю апаратуру трэба тэставаць. І нават мабільныя стрімы, я могу это сказаць зараз уже, калі было пытанне, перад тым, як рабіць стрім, упэўніцеся, што у вас все добра. Зрабіце тэст, закрыты тэст на кого-то конкретного. Ну, напрыклад, сижу у вас в редакции я, значит, вы робіце стрим праз Facebook на меня. І я гляжу, ці не перавернутая у вас картинка, ці добры у вас сигнал. І калі я все это гляжу и гляжу, что это может быть, то я вам даю, как бы, окей, мы робім. Ну, вот фактычна то же самое мы робім так. Мы як бы тестим, все равно мы тестим нашу аппаратуру, калі мы бачым, что сигнал глядзець можна, мы даем. Калі как бы сигнал глядзець нельга, то мы То есть вы не даем. Не анонсируете их заранее, эти стримы? Не, стрімы мы ніколі не анансуем заранее. У нас бывает, нават па часе пераносіцца, напрыклад, там мы запланавалі, у нас увогуле няма такого, что мы пачынаем стрім там ровно в 2. Не, няма такого. Мы, бывает, прыходзім на падзеі, ну няма нічога. Ну что ты будешь пустую там плошчу, пустую залю трансляваць, ну які сэнс? Мы яе просто пераносім. Бывает, в Ютубе нам пишут: «Ну блин, ну колькі можна?» Ну, то есть это фактычна толькі з'яўляецца падзея в Ютубе. Ну калі, ну колькі можна? Ну, мы тады просто пишем в каментарах, что, дарагія, пакуль нічога адбываецца, трансляцыі не будзе. Заранее мы нічога не анансуем. Но это когда вы привезли большую свою коробку. Она не такая, ну, вот такая. Ну, да. Рюкзачок там и с камерой, а когда вы с Телефоном адбываецца то же самое. Человек стримит, ну вот у нас были у нас стримы с телефоном, не заўсёды есть ситуация, калі як бы с нами ездит наш прекрасный заплечник, мы часамі бывает и так. Робіцца закрыты стрим на конкретного человека, это, ведаеце, займает там 3 хвіліны. Робіцца закрыты стрим на кого-то, кто сидит в бюро, он глядит, кажет: гук, картинка, калі окей, даем, ну калі не, ну то значит. То есть, сидит режиссер, который, допустим, в рестриме, ну, смотрит картинку, да. Картинка окей, и тогда он принимает решение, что мы сейчас в рестриме отправим это там, ну, вот в три. Да, что мы запускаем трансляцию уже как бы, это не в рестриме, это запускается картинка конкретно, ну, в принципе, да, в рестриме ты ее бачыш, в якой на якасці, в якой на что. Калі как бы все окей, то мы ее запускаем. Калі как бы нет, то прымаецца решение, что трансляции Окей, еще вопрос, когда у вас стрим идет на несколько площадок, каким образом журналист получает комментарии со всех площадок? Ну, для этого есть режиссер, который сидит и собирает это все, который сидит и вот просто отсочивает там параллельно несколько окон, переключаешься и часцей за все в ухо кажаш, там пытанне от Натальи Петровны, там скажите. Окей. Это понятно. То есть получается, что у вас ну, журналист, допустим, стримит с телефона, у него второй телефон, где он позвонил в редакцию. Ну, это не позвонил, есть такая прекрасная программа, я вам открою секреты, ну, она, в принципе, не, як бы, не секрет, но мы ее вот таксама, дарэчы, стали выкарыстоўваць для сувязі з коллегами, программа называется Zello. Ну, это вот все. Это вельмі простая рэч. Вы тут галоўнае подключаетесь для интернета, да, и праз Zello мы праз вуха, праз звычайны навушнік, вы просто маеце контакт, там затрымка 5 секунд, але фактычна в режиме мы и запускаем так лайвы, мы кажам: «Поехали, стоп», там, помолчи, не помолчи, як бы. Ну, и звычайна, как бы, тыя, хто в поле, они, как бы, слухаюць того, как бы, кто сидит там. И еще вот вопрос по вашей акции. С акцией, с площадью, вы каким образом получилось, ну, я не знаю реализацию, то есть правильно ли я понял, что стрим, допустим, был 9 часов, но у вас было там 20 включений, попыток включений из полей, и когда не было трансляции из полей, то вы брали в чьи-то фейсбуке, то есть получается, что у вас камеры из полей шли куда-то на ваш сервер, и вы их там клеили. Ну, хотим сейчас live пускать, хотим студию пускать, хотим пускать... Да, у нас есть режиссерский пульт просто, где мы бачым, в который входят камеры, в котором мы бачым далучаны компьютер, праз который я могу просто забирать некие чужие стримы, где глядеть, я пускаю студию. Да, тут уже больше технологичная речь, которая дозволяет нам как бы вот рабіць стримы такого уровня. То есть да, калі ты с телефоном, то тут тебе тяжей. Это правда. Хорошо. Спасибо. И у нас как раз остается время только для двух вопросов, и это будут вопросы из слайда. Первый вопрос. Якім чынам рыхтуюцца журналісты да стрымаў? Ці ніяк не рыхтуюцца і просто імправізуюць по ходу? Ну, импровизация, конечно, я не люблю импровизацию, потому что импровизация, с того, что я бачыла, не доводит, ну, як бы, все ж таки до стримов, ну, все журналисты рыхтуюцца, ну, як рыхтуюцца, ну, звычайна рыхтуюцца, ты читаешь информацию, ты глядишь, что можно сказать про человека, что можно сказать про падзею, калі мы уже, напрыклад, ходим там, ну, калі это некие акции, то всем, или там некие падзеі, то как бы стараться, чтобы журналисты не задавали одни и те же пытания, что вы думаете про это, а что вы там, не ведаю, думаете про 25 сакавіка, да, ну, то есть как бы разнаставить пытанне, что все ж таки это гляделось, это задача журналиста, там, ці придумывать нейкія пытанні, ну, да, рыхтуюцца, даведваюць інфармацыю, ну, я кажу, как сегодня з олимпийцами, просто я просила зрабіць, ну, прочитать любую инфу, что просто вот таким быть ньюсом и выдавать вот в этой паузы, ну, а дальше по ходу, ну, звычайна, конечно, лепш падрыхтаваныя планы. Кстати, да, опять пытанне про 25 сакавіка. Так, где? Планы стрымаў «Свабоды» на сакавік. Што цікавага прапануеце паглядзець, акрамя 25 сакавіка? Слухайте, ну, мы не можем планаваць навіны. Калі б мы маглі планаваць навіны, то мы б, напэўна, былі, ведаеце, усемагущымі. Ну, мы не плануем навіны. Мы таксама не плануем, ну, то есть стрымы это только нейкія вялікія акцыі і падзеі, якія мы ведаем, што адбудуцца 100%. Все астатняе это просто все, што тое бегучае, якое адбываецца. Бывает это, конечно, нейкія планы на тыдзень, калі мы ведаем, што нейкая будет важная падзея, нам там варта быць і варта рабіць стрымаў. А так, ну, вельмі часто, праўда, это адбываецца вот. Вот падзея, вот встали, вот и побежали. У нас дастаткова мобильные, як бы, плюс тым, что мы дастаткова мобильные. И это, дарэчы, вот про скіраванасць редакцыі, про пытанне грошай. То есть, калі здараецца нейкая падзея, у нас недавно был такі тест, да, то есть нам написали, что адбылася нейкая падзея, и мы поехали ее проверять. И першым поехал журналист, які был просто там побач, ну, потому что варта было першым там быть и проверить. И все, что ему писалось, ну, а уже далей доезжали там операторы, и все остальные, им было далей. Все, что ему писалось першее, ты включаешь стрим. Это был галоўны, как бы, наказ, там робишь фото и включаешь стрим, все. Как бы все твои пераказы вустные по телефоне, печатание текста никому не потребны. Ты включаешь стрим и рассказываешь, что адбываецца. У него, дарэчы, абсолютно, ну, не знаю, по-моему, китайский телефон, дарэчы, надо. А вот у меня еще есть вот вопрос, который самый-самый последний. Расскажите, пожалуйста, вот о тех стримах, которые потом растиражировали по всему миру. Чтобы уже так по миру. Ну, дарэчы, за этот стрим за 25 мы атрымалі, мы стали пераможцамі ўсіх службаў, у нас их там некалькі, больш за 10 службаў Радыё Свабода у галіне ньюсаў мы атрымалі перамогу. Учорашні наш стрим нечакана все абмяркоўвалі, потому что никто не зразумел, чым это скончыцца і пра што было. Что яшчэ у нас такое было папулярнае? Ну, не ведаю, я ганаруся, напрыклад, стрімам вельмі моцна. Мы рабілі ноч расстраляных паэтаў. Это был дастаткова цяжкі стрим, потому что ты не разумееш, што паказваць, калі людзі будуць чытаць вершы. Ну і як бы чым астатні, ну і пры адсутнасці святла таксама, і чым астатні все павінны глядзець, вот як людзі чытаюць вершы. Но мы просто распланавалі такую, ведаеце, як это... пастановку, да, мы запрасілі актораў свабоднага тэатра, якія нам дапамаглі рэалізаваць. Мы ездили с другой камерой и на месца расстрела этих поэтов зачитывали вот эти сцены их, якім чынам это адбывалася. Ну и это правда, как бы я лічу, что это важная рэч, которую трэба показывать. И нам было важно, чтобы як мага больш народу яе паглядзела, і водгукі былі дастаткова добрыя. Но это вот той стрым, які, напэўна, такі быў планаваны, які быў такі больш такі, што ли, пастановачны, але как бы я ім, напэўна, адным з тых, што больш за ўсё ганаруся. Ну, все ж таки адбываюцца памылкі, і як іх пазбегаць? Самая галоўная памылка — это калі чалавек говорит: «Я правёў 268, не знаю, 2678 стрымаў, я дакладна ведаю як. Вот меня подними ночью, я табе все запущу». Поверьте, ну вот реально не працует. Я не ведаю, мы таксама правялі немало стрімаў, но перед кожным стрымам это не працует. Калі вам чалавек так кажа, вот можете адразу ведаць, что этот чалавек запорит. Ну, любимая, одна з самых першых, да, рэчаў, которая вот как бы, это «переверни телефон», да? А гук можно? А, гук у меня. Ну, это так, вот вам так, это калі ты не тэсціш, да, на пачатку, потому что есть такая асаблівасць про «переверни телефон», он зараз будет переворачиваться много раз, там просто в комментах все пишут: «Переверни телефон», ну, начинает переворачиваться, да. Ну, вот как бы, вот он начинает переворачиваться. Это, напэўна, асноўная памылка, якую робяць все стрімеры, якія робяць 268 стрімераў. Вот, ну, вот ворочается, короче, вельмі цікава, да, ну вот. Ой, так, и это просто про телефон, правда, перед тем, как вы стримите, не абавязкова, что вы взяли телефон вот так, и он вам будет стримить вот так вот. Залежыць от того, ну, просто розныя телефоны, я не могу сказать дакладна, які телефон я, как бы, але залежыць от телефона, в якой позиции вы пишете, и калі вы можете писать так, а после перевернули, это еще ничего не значит, что он может вам стримить так. Поэтому просто потренируйтесь дома, запомните эту позицию, як ваш телефон працуе, и абавязкова пратэсціце. Зрабіце этот тест закрытый на, ну, калі это Facebook, то просто стримьте на своего коллегу. Там есть «стримить для». И там для одного человека вы выбираете этого человека и показываете ему этот стрим. И он как бы глядит. Далей, ну, это вот мой любимый. Отключите все аппликации и звонки, иначе вы атрымаеце вот такие прекрасные штуки, которые часам могут здарацца у кожного з нас. Поэтому как бы реально просто будьте пільнымі. И глядите, ну вот, да. А было у вас такое? У нас нет, было у іншых. Но мы не могли не заўважыць, потому что это было такое, это было весело. Але и как бы серьезный стрим и реально серьезная падзея, ты уже просто не можешь ее глядеть, потому что ты просто глядишь на все, что адбываецца, ты даже уже не слухаешь. Ну вот как бы. Але то, что здарацца может, я думаю, з намі таксама. Ну, маўчанне не заўсёды золата, это я про то, что, ведаеце, казала, і не маўчыце в стріме. То есть, калі кажуць людзі, вядома, вам не трэба казаць, калі людзі спрачаюць или людзі пра нешта кажуць, то пускай кажуць, але в прынцыпе, калі нічого не адбываецца і нейкія паўзы, кажыце, што адбылося, кажыце, дзе, можете коротко пераказаць, што сказал папярэдні чалавек, таму што людзі не, ну, збольшага не глядзяць стрімы, вот, ведаеце, там всю гадзіну, они прыходзяць, сыходзяць, могуць некаторыя па 3, па 4 разы зайсці, але просто паўтарыце все, што адбылося. Так, подзарадзіся, вечны рухавік пакуль не вынайшлі. Это про то, что калі вы идете, ну, правда, вам трэба мець з сабой яшчэ пажадана і пауэрбэнк. І улічыць, што на марозе батарея седает в 2 разы лепш, інакш вот у вас будет вот. Это здымалось на телефон. Ну, и нам пришлось перезапустить трансляцию. Ну, и тут абсолютно поступила корректно Александра Данько, которая просто сказала, что адбылося, чаму мы отключились. И так у нас вельмі часто бывает падчас лайвов, калі у нас как бы мы бывает там, не ведаю, заходим в нейкую зону, где нема сувязі, і тады я перадаю журналісту, што у нас не было сувязі, расскажы, калі ласка, што адбылося в этот час, пакуль не было. І тады она вяртаецца і кажа, што Там былі тэхнічныя эти там, или, напрыклад, бывает у вас, калі доўгі стрим, вам трэба замяніць батарею там ці нешта яшчэ, ну, просто так і скажите, что там, шаноўныя, мы меняем батарею там в камере ці дзе, как бы, ну, поэтому вот зараз будет пауза. Але как бы реально кажыце, что адбываецца, это будет такі больше даверы, это набліжае вас да гледача. О, мы зрабілі прекрасное это вот видео, это оно такое для унутранага карыстання, конечно, але оно, в принципе, дастаткова веселое, не только, может быть, по стриму, але и по, калі вы падыходзіць, калі вы раптам вырашылі здымаць відэо, я вам его зараз покажу. Есть такие очень. Пчелы добрые у сэнсе тым, што яны хорошие. Што пчолы добрые, бо яны беларускія, а все, што беларускае. Скажу, тут, конечно, это такой стиль видеосдымки. Ну, это вот видео, якое мы рабілі сабе, але, в принципе, оно корыстное и для стримов, правда, не думайте, калі у вас там, не знаю, телефон и вы великий оператор, да, не рабіце невеликих проездок, не рабіце моцных. Увогуле для стримов вельмі добрае, дарэчы, для стабилизации звычайно. Микрофон. Ой, да, бачыце? Вот и я хотела вам показать, что будет, калі без гука. Можно набыць, ну, звычайную селфі-палку, тую ж і китайскую, и вы просто будете трымаць, и у вас не будет дрыжаць рука, потому что, ну, реально, там некалькі гадзінаў это дастаткова цяжка. Чаму стрым? Да, я уже заканчиваю. Ну, потому что стримы павялічваюць наведвальнасць і пашыраюць аўдыторыю. Ну, калі мы прыкладам берем наш сайт, то, ну, калі казаць в такім прапорцыйных штуках, то, напрыклад, калі кажу, ну, на сайце на самым там добрым там нейкім артыкуле будзе сидзець в реал-тайм 100 чалавек, то, дзякуючы всем платформам, на якія вы стріміце, вы будете иметь в реал-тайме, ну, в разоў 6 мінімум больш, а пасля ваше відэа яшчэ праглядаецца, пасля вы з вашага стріма можете нарезаць яшчэ кавалкі, і, ну, і такім чынам просто вы атрымаеце значна большую колькасць людзей. А улічваючы, што людзі мяняюцца, заходзяць і выходзяць, то это як бы, ну, не 600, а значна больш, да? Ну і пазнавальнасць вашых журналістаў і вашых медыа. То есть калі в кадре працуюць вашы журналісты і працуюць якасна, то это просто надае як бы вагу. Ну, Радыё Свабода не самы вядомы бренд в Беларусі, але, паверце, пасля, ну, вот стрімаў наших журналістаў, ну, вот, ну, как бы заўважаюць, вот Доротка Мызелькі кажа: «Ну да, мы вас бачылі». І как бы яны заўважаюць, поэтому, ну, праўда, стримьте, не бойтесь, не китайские телефоны, ведаеце, не як бы не такое абсталяванне, як у нас, ну, это няма розніцы. Просто набивайте сабе шишки, стрымце, рабіце, бо это реально тренд 2018 году, і просто наперад. Все, дзякую вам вялікі. Спасибо вам большое, Юлия.